Imaatigut kabelip sumiiffinni pingasuni ajutoorfiunera Tele-Postimut aningaasartuutaangaatsiassasoq Tele Greenland A/S-imi siulersuisunut siulittaasup oqaatigaa. Samlet, når vi er færdige, så tror jeg, det kommer til at koste Iluarsartuussineq piareerpat ilimagaara 40 million koruunit missaanni naleqassasoq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tele-Post kaaviiaartitatigut aningaasatigut imaluunniit angusatigullu kinguariaateqaraluartoq siorna angusat aqutsisoqatigiit naammagisimaarpaat. Angusat suliffeqarfiup ukiumoortumik ataatsimeersuarnerani saqqummiunneqarput. Taakkulu takulaariartigit. Siorna kaaviiaartinneqartut 29,4 millioner koruuninik ikinnerullutik katillugit 816,7 millioner koruuniupput. 2018-imi angusat akileraarutit ilanngaatiginagiit 138,7 millioner koruuniupput. Ukiup siuliani 147,2 millioner koruuniugaluarlutik. Sinneqartoorutaasunillu 137,6 millioner koruunit piginnittunut, tassa Namminersorlutik Oqartussanut agguagarsiutigineqarput. Imaatigullu kabelip sumiffinni pingasuni ajutoorfiunera aningaasartuutaangaatsiartussaagaluartoq tuniniakkanik akikillisaaneq Tele-Postip ingerlatiinnassagaa suliffeqarfiup siulersuisuini siulittaasup oqaatigaa. Tele-Postip siulersuisui pisortaalu ullumi ukiumoortumi ataatsimeersuarnermi qularnanngitsumik oqallisissaqarsimaqisut saqqummiinissaminnut piareeqqapput. Imaatigut kabeli oqallisaaqisoq tamatta qanoq akeqassaqinersoq eqqarsaatigisimassajunnarsivarput. Iluarsartuussinissarlumi Tele-Postimut akisuoq. Samlet, når vi er færdige, så tror jeg, det kommer til at koste Iluarsartuussineq piareerpat ilimagaara 40 million koruunit missaanni naleqassasoq. Naalli Uuminnga iluarsaasinissamut pilersaarutaanngitsumik aningaasartuuteqartussanngoraluarlutik suliffeqarfiup siulersuisuisa siulittaasuat atuisunut eqqissisaavoq. Tele-Post har heldigvis en meget stærk egenkapital. Tele-Post qujanartumik nammineq aningaasaateqarluarpoq aamma tunisassiatsinnik akikillisaaqqissalluta suli pilersaaruteqarpugut, naak tamanna arriinnerusumik pisussanngoraluartoq piviusunngorumaarpoq. De bliver lidt langsommere, men de kommer. Imaatigut kabelip ajutoornerini pingasuusuni ataaseq kilisaami ajoquserneqarpoq. Akisussaasuutitsisoqassanersorlu suli aalajangiunneqanngilaq. Altså, det er klart, at hvis man kommer til at beskadige noget, så Aseruigaanni soorunami naatsorsuutigisariaqarpoq aserugaq pillugu taarseeqqusisoqarsinnaanera. Tamannali pissanersoq suli naluarput. Misissuinerit suli piareerneqanngillat, ajutoornerit qanoq pilersimanersoq akisussaaffillu sumi inissisimanersoq suli aalajangiunneqanngilaq. Hvordan skaderne er opstået, og hvordan ansvaret er der. Tele-Postimi siulersuisut tamarmik ingerlaqqipput. Namminersorlutik Oqartussanik toqqagaallutik siulersuisuni ilaasortat tassaallutik Stine Posse siulittaasoq, Ulrik Blidorf, Kim Søgaard Christensen aamma Inaluk Brandt Aviaja Karlshøj Knudsenilu. Taakku saniatigut Emil Kleemann, Ole Zeeb Andersen, Jørgen Rosbachilu sulisuniit qinigaallutik siulersuisuni ilaasortatut ingerlaqqipput. Immap naqqatigut kabelimik iluarsaassisartoq Horizon Enabler Canadamiit nunatsinnukarluni aallaqqippoq. Taama Tele-Post tusagassiuutinut nalunaaruteqarluni allappoq. Taamaalilluni immap naqqani kabelit ajutooqasut pingasut iluarsaattussaassavai. Kabeli Sisimiut avannaaniittoq maajip aallartisimalaarnerani iluarsaallugu aallartinneqassaaq, qanorli sivisutigisumik iluarsarneqassanersoq suli ilisimaneqanngilaq. Sisimiut avannaani iluarsaassineq naammassippat umiarsuaq Kujataanit iluarsaassiartussaaq. Nunatsinni plastikkimik atuineq killeqalissaaq, taama Inatsisartuni ilaasortaq Mimi Karlsen siunnersuuteqarpoq. Nunatta imartaa nunataalu plastikkimik mingutsinneqannginnissaa anguniarlugu Naalakkersuisut kingusinnerpaamik 2020-mi ukianngortinnagu plastikkinik atuinermut killiliinissamut iliuusissatut pilersaarusiornissaat Mimi Karlsenip siunnersuutigaa. Tamannalu Naalakkersuisut isumatsialaasoraat siunnersuullu akuerineqartariaqartoq akissuteqaammi allassimavoq. Nunatsinni meeqqat kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigineqarsimasut ikiliartorput. Nunatsinni innuttaasut peqqissusaanik misissuinermi nutaami tamanna atuarneqarsinnaavoq. Meeqqalli tallimaagaangata ataaseq suli kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigineqarsimasarpoq. Tamanna 1970-ikkunni inunngorsimasunut naleqqiullugu affaannaavoq. Taamanimi inunngorsimasut 43 procentii meeraanerminni kannguttaatsuliorfigineqarsimasuupput. Maannali 20 procentimut apparsimalluni. Inuit kinguaassiuutikkut kannguttaatsuliorfigineqarsimasut ikiliartorujoorput. Imigassamillu atornerluineq appariartortillugu kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliortarnerit ikiliartorput. Nalunaarusiaq naapertorlugu angerlarsimaffimmi imigassamik atornerluineq sunneeqataasimasinnaavoq. Imigassamik atuineq aamma taassuma ersarissumik takutikkamiuk inuit 60-ikkut naalernerani 70-ikkullu ingerlanerani inunngorsimasut soorlu meeraanermini angerlarsimaffimmini imigassamik ajornartorsiuteqarnerarsimasut aamma tassani amerlagamik. Kisitsisit appariaateqarnerannik kommunini pinaveersaartitsinermik sulineq pissutaaqataasinnaasoq nunatsinni innuttaasut peqqissusaannik misissuisut aamma naliliipput. Ilulissarmiut ukiuni kingullerni arlaqalersuni amigaatigisimasaat, tassalu Brugseni, ullumi atoqqaarfissiortinneqarluni ammarpoq. Ilulissarmiullu amigaatigisimasartik ammarmat nuannattunnguupput. Tikilluaritsi. Pilluaritsilu Ilulissarmiut. Avannaata Kommuniani borgmesteri. Taamaalilluni Louise Brugsen ammarpoq, tikilluaritsi. Tassalu Ilulissarmiut erinigisaat ullumi ammarpoq. Nuanneq, suli angingaarmat ilualuunniit suli annertunerusumik takunngilara. Assut nuannerpoq, initoorujussuaq sorpassuarnik qinigassanik. Misigissutsit kaalateqqapput tulluusimaarlugit. Pisiniarfillu pisisartunit amigaatigineqarsimasoq ammarneqarmat nuannaarutigineqarpoq. Siornatigut maani najugaqarallarama malunnarami neqeroorutit annikippallaartartut, taava Sisimiunut nuukkama malunnartoruigami unammillerteqarluni qinigassat amerlanerusut akikinnersiuisinnaaneq atorluaaneq. Tassami ukiorpassuarni taanna utaqqineqarnikuusimavoq Brugsenissaq. Pissutigalugu ukiuuneranit aammalu ulluinnarnit nioqqutissanit pilersorneqarneq maani illoqarfitsinni naammaginarnikuunnginnami ukiorpassuarni. Taamaattumik una ullumikkut pisoq assut ima nuannerpoq aammalu tulluusimaarnarpoq. Kalaallit Nunaanni Brugsenillu pisortaanera Ilulissani pisiniarfimmik ammaanerminnut tulluusimaarutiginnippoq. Jamen, jeg er så stolt. Jeg er så stolt over Tulluusimaaqaanga, Ilulissani kiisami pisiniarfeqalernerput tulluusimaarutigaara, aamma tapersersuisimasut ullumikkut takkuttut takullugit assut nuannerpoq. Ilulissanilu Brugsenip siulittaasuata pisiniarfiup paarilluarneqarnissaa kaammattuutigaa. Aserfallanneqartarsimaginit aammalu tillinniartoqartarsimaginit, taakkua akimik ima sunniuteqartorujussuusamik. Neriuppunga taamaakkamik Ilulissarmiut aammalu Qeqertarsuatsiaat Tunuarmiut manna Brugsenit paarilluarumaaraat. Ammaqqaarneranili susiniartoqarpa? Pisiassakka utertiinnarallarpakka inoqangaarmat akiliisat kingusinaartorujussuullunga suliffigeqassannga. Susiniaraluaravit? Naatitat akikittut. Pisiakka takorusuppisigit? Ilulissani Brugsenip saniatigut nunatsinni allanik arfineq-marlunnik Brugseneqarpoq. Kalaallit Nunaat Naalagaaffiit Peqatigiit innarluutillit pillugit isumaqatigiissutaannut naapertuuttumik iliuusissamik piareersimatitaqanngilaq. Taama innarluutillit illersuisuat isornartorsiuvoq. Naalagaaffiit Peqatigiit innarluutillit pillugit isumaqatigiissutaat naapertorumallugu innarluutillit pillugit iliuusissamik aappaagu ukiaru pilersaarusiortoqassasoq Inuit Ataqatigiit siunnersuutigaat, tamannalu illuatungiliuttuniit tapersersorneqarpoq. Iliuusissamullu pilersaarutip piviusunngortinnissaa qanittukkut pinavianngilaq. Naalakkersuisummi innarluutillit atugaat pillugit misissueqqaarusupput. Misissuinerullu inerneri 2023-mi naammassineqarnissaat naatsorsuutigalugu. Tamatuma kingorna iliuusissamik aatsaat pilersaarusiortoqarsinnaalissasut Naalakkersuisut aamma tunngavilersuutigaat. Tamanna inuit innarluutillit siulittaasuata isornartorsiorpaa isumaqarami massakkut iliuusissamik suliaqartoqarsinnaasoq Naalakkersuisullu pilersaarutaat pimoorussinerunngitsuunerarpaa. Tassa paasiuminaatittorujussuuvara una siunnersuutigineqartoq Siumut isigisoq pilersaarusiornissamut takorluuisoq taamak mumisinneqartoq kingumut isigisumut siunnersuuteqalernissaanut. Taanna paasiuminaatilaarpara assigiinngilluinnarput taakkua pineqarput. Isumaqarpunga piffissanngortoq Siumut isigileqqinnissaq pilersaarusiornissaq. Ukua misissuinerit pisussaapput. Taavalu allarluinnarmut. Avannaata Kommuniani aamma Kommune Qeqertalimmilu biiliutilinnut politiit nalunaarutaat saqqummiutissavara. Malittarisassat sanaapertorlugit aasaanerani assakaasunut maajip aallaqqaataatinnagu taarsisoqartussaagaluarpoq, tamannali kommunini pineqartuni oqartussaasut isumasioqatigereerlugit kinguartinneqarpoq. Biilillu sapaatip akunnerani tulliuttuni marlunni ukiuunerani assakaasunik atuinnarsinnaasut immikkut ittumik akuersissutigineqarluni. Transparency International Greenlandimi siulersuisut ileqquussumik ataatsimeersuaqqammerput. Maannamullu siulittaasoq Anita Hoffer siulittaasutut ingerlaqqippoq. Naaja H. Nathanielsenilu siulittaasup tulliatut inissalluni. Transparency International Greenland tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarpoq. Oqartussaaffiit avammut ammasumik sulillutillu aqunneqarnissaat Transparency International Greenlandip siulersuisut 2000-imi qitiutillugit samminiarpaat. Aalajangiisarnerni ammasumik sulinissaq inuiaqatigiinnilu oqaloqatiginnittarlunilu attaveqartarnissaq tassani pineqarput. Aalajangiinissat ammasumik suleriuseqarluni ingerlanneqartarpata tamanna peqquserlunniarsinnaanermik akuiniarnermi sakkussaavoq pitsaasoq. Transparency International Greenlandimi siulersuisut nutaat ataatsimoorullugu nalunaarutigaat. Suliniaqatigiiffiit Naalakkersuisunut attuumassuteqanngitsut, tassa NGO-t oqaloqatigineqarlutillu suleqatigineqarnerat Transparency International Greenlandip aamma nukittorsarniarpaa. Aaqqissuussisarnikkut allatullu piginnaasanik pikkorissartitsinikkut. الإسلام. Peqqarniisaarniat Islamisk Statikkut siuttuat Abu Bakr al-Baghdadi ukiuni tallimani takuneqarsimanngeriarluni videoliakkut saqqummeqqammerpoq. Videoliaq minutsinik 18-inik sivisussuseqartoq ilumoortuunersoq uppernarsarneqarsinnaasimanngilaq qangalu immiunneqarsimanersoq ilisimaneqarani. Qanittukkut pisimasut Abu Bakr al-Baghdadip videoliami eqqartorpai. Sri Lankami poorskimi qaartartumeerinerit ilaatigut aamma eqqaallugit. Inuit 250-inik amerlanerusut tassani toqutaapput. Islamisk Statikkullu sakkutuuisa Syriami Baghuzimi toqutaanerannut akiniaanerusoq al-Baghdadip oqaatigaa. Abu Bakr al-Baghdadi ataasiaannarluni tamanut siornatigut saqqummernikuuvoq. Irakimi illoqarfissuarmi Mosulimi 2014-imi saqqummerpoq. Islamisk Statip kalifatia tassani suaarutigalugu. Japanip kejseri Akihito ukiuni 30-ni kejserioreerluni tunuarniuteqarpoq, erneralu Naruhito kejserinngortinneqassalluni. Tamanna Japanimi persuarsiutigineqarpoq assigiinngitsutigullu malunnartinneqarluni. Japanimili innuttaasut maanna kejserip tunuarnerani nutaamillu kejsereqalernera nuannaarutigisinnaavaat. Innuttaasummi nutaamik kejsereqalerneranut atatillugu ulluni qulini sulinngiffeqartinneqarput. Japanimi kejserimik ukiut 200 sinnerlugit tunuartoqarnikuunngilaq. Naruhitollu kejseritut suaarutigineqarnerani immikkut qaaqqusat 300 najuupput. Japanimi ministeriuneq politikerillu nuimasut allat taakkununnga ilaallutik. Orpippassuaqarfik manna Peter Plysip angerlarsimaffiatut taaneqartartoq ikuallappoq. Orpippassuaqarfimmi Ashdown Forestimik taaneqartartoq PwC-mik atuakkiortup Alan Milnep najugaqarfigisimasaa atuakkianillu nuannarineqartunik allannermini isumassarsiorfigisimasaa sapaatiummat unnukkulli ikuallalerami ippassaq aatsaat qaminneqarpoq. Orpippassuaqarfik ikuallaqqammisoq tusaamaneqartorlu inunnit tuusintilinniit ukiumut takusarneqartarpoq. Tamaanimi PwC-mik filmiliani atuakkianilu assiliarineqartartut ilisarsaaneri takusaasartut alutorisaqaat. Tasiilap eqqaani healingeertoqartalernissaanut Naalakkersuisut akuersissuteqarput. Periarfissaq nutaaq takornariaqarnermut pitsanngorsaaqataasinnaasoq naatsorsuutigineqarpoq. Pissanganeq, adrenalin, killissanillu qaangiineq, tassa qulimiguulimmik qaqqap qaavanukaatsereerluni sisorarneq healingeemik taaneqartartoq. Tasiilap eqqaani qaqqani alutornartuni healingeemut takornariartitsinermik Naalakkersuisut akuersissuteqarput. Akuersissummi piginnittut tassaapput qulimiguulimmik piginneqatigiiffik Greenland Copter A/S. Piginneqatigiiffiup taamatut periarfissinneqarnertik tulluusimaarutigaat. Kaimmeraaruutsua, sakkortukkaammi siua taperserneqartilaarneq qujaraa. Greenland Copterimi 2013-imili healingeemik sisorartitsisareerpoq. Massakkullu Naalakkersuisuniit taperserneqarlutik sisorartitsisinnaanngorput. Tamannalu ukiup tulliani aallartissasoq naatsorsuutigineqarpoq. Periarfissaqarnerulissasorlu oqaluuserineqalereerpoq. Inuusuttut helikopterimik attaartili aamma umiatsiakkiarneqartili, skiturinngortili. Oqaannarsinnaavoq, sakkortuleeqaaq maakissuartinnaaniu. Qeqqata Kommuniani sukisaarsaartigalugu aalisarnermut akuersissutit arfineq-marluk tammaviutsussarsiorlunilu piniarnermut aqqanillit kiisalu maannakkut Kommuneqarfik Sermersuumi healingeemut akuersissut Naalakkersuisunik nalunaarutigineqarput. Tamakkuuppullu ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarsinnaavatit. Imaluunniit Radioavisimi aallakaaterikkat tusarnaarlugit. Uagut TV-kkut aqagu maajip aallaqqaataani tassa sulisartut ulluanni arfineq-marlunut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.